vuelta antes de comenzar otro cargamento de manchera esta máquina. Y antes de comenzar a dar manutención, esa primera parte de mancha que está muy sucia. La máquina de Electrolux Conso, 16 kilos. Está todo ya de manché. Voy a trocar el rodamiento antes de estar basando. Entonces, suciedad ahí. Acá ya también toda sucia, también manutención. En la guardala, esta primera parte, fácil. Aquí también está sucio. Van a ver al final cómo va a ficar. Primera parte de manchamiento de esa máquina, 16 kilos Conso.